maghimay kahari o mga ihalad ka sa ekselensya ni Santa Maria siyang korona nga napulog duha ka mga bituon nga hinat ka sa kalag ni Teresita aron padangaton siya sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Virgin Belisima, Kapitanak o Alperis, kamayo ka sa mga betulis na giabog-ibog gihatag kanimo sa Dios. Nga mao'y nakandito siyang kalag sa imong lawas sa tibok nga grasya sa Dios. Igampo mo kami, Maria, sa imong mahal nga bata nga si Jesus, nga tagan kami niya sa tisimo nga grasya, nga maoy ginaayo o kinabuhi sa among kalag. Igampo mo, Maria, kang Jesus, nga imong anak ang kalag ni Teresita nga imong alagad kung ano pa sa mga kasakitan sa purgatorio pasaluan na sa Diyos sa mga sala padangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang ginamanakan ni mo bulan di ka sa babae nga tanan ug sa bumbong sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka, Virgin Prudentissima, kay sa tulo pa ka tuig ang edad mo santos ug nabugos na gayon ang pagsilbi mo sa Dios. Ikaw man ang una nagadag sa gusto mo sumahimayong hatag sa iyong pagkaberhin. Igampo mo kami, Maria, sa mong mahal nga bata nga si Jesus, nga tagan kami niya sa santissimo nga grasya nga mabugos na gayon ang pagsilbi sa Dios. Igampo mo, Maria, kang Jesus nga imong anak ang kalag ni Teresita nga imong alagad kung anak pa sa makasakitan sa purgatorio. Pasiluan na siya Ginoo siya mga sala kadangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang ginamanakan nimo bulahan ikaw sa babae nga tanan naglano sa bumbong sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka, Virgin Santissima, ikaw ang hemplo perpetuo sa tibok nga bukos sa pagkaulay sa imong pagkakapos sa imong pagkabirhin kahit imong pagkasantos nilabi ka sa masantas nga tanan ug tungo sa imong pagpanabang nga hindi ka din sa yuta. Kaya pagtabang mo ka na mo igampo mo, Maria, kang Jesus ang bata mo mahal nga tagan kami niya sa Santissimo nga grasya nga maoy baka panabang ka na mo karon sa oras sa among ikamatay. Igampo mo, Maria, kang Jesus nga imong anak ang kalag ni Teresita nga imong alagad kung ana pa sa makasakitan sa purgatorio. Ginoo, pagkaluan na siya sa mga sala padangatan na siya sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulan ka sa babae nga tanan naglano sa bangko at sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka, Virgin Soberana, ikaw ang dalagang nga mahigugmaon sa Diyos, ikaw anak sa Sion, ikaw ang dura sa Jerusalem. Alegria ka sa Israel, hundra ka sa imong lungsod o tungod sa imong pagkalustre. Ikaw ang ilustradisima nga si Abraham, si Isaac, si Jacob. Ikaw, Maria, ang himaya sa langit. Ikaw, Maria, ang makain sa masakit. Ikaw, Maria, ang kabuhi sa mga minatay patit pa sa mga impilis at sa mga hintilis na minsugot sa Santa Iglesia. Ikaw po mo kami, Maria, kay Jesus nga imong anak, hatagan kami niya. Sa imong santissimo nga grasya nga mo igahimaya kutob sa among ikamatay. Igampo mo, Maria, kay Jesus nga imong anak ang kalag ni Teresita nga imong alagad. Kung anak pa sa makasakitan sa purgatorio. Ginoo, pasaluan na sa mga sala padangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang ginamanakan ni mo bulan ka sa babae nga tanan naglano sa bumbong sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka, Virgin Maria, Escala ka sa langit, puerta ka sa paraiso, kustodya sa brown, sa bilibong ka nga relikaryo. Una ka, sister ka, sa verbo sa Diyos, kuliho ka sa mga lingit, ayaw ka sa mga milagro sa kalibutan. Ikaw po, Maria, kang Jesus ang bata mo, mahal ang kalag ni Teresita, ngay mga alagad kung ana pa sa makasakitan sa purgatorio. Pasaluan na siya mga sala padangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya ang ginamanakan ni mo bulahan ikaw sa babae na tanan ug sa bambunga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka, Birhen na santas ka, uyam gilaman ka sa mga padres, Antigos Gloria ka sa mga pupitas, orakulo ka sa mga apostores, maestra ka sa mga evangelista, kalikunan ka sa mga martires, espiho ka sa mga kumpisores, hunda ka sa mga Birhenes, igampo mo kami, Maria, sa mga mahal nga bata nga si Jesus, nga tagan kami niya, siya ang santissimo nga grasya, ngay galaom ka, namo kaniya sa maligod uyam, gihimaya namo sa among mga talang, ug gikatuon namo sa dili mahibalo, gigalig-on sa mga kasing-kasing na dili aram madaog sa mga tentasyon, ug ikapanalamin namo sa mga buhat nga maayo, sa mga buhat na dautan, ug gigatahod namo sa Dios nga man, Dios nga anak, Dios Espiritu Santo, ug ingon man katong grasya sa anak mo. Kay gihatag niya ka namo mao ang gatahod namo sa mga ilis ni Hesukristo ug sa among hari ug sa makapunuan nga tanan ug sa among makatigulangan ug mga igsuon ginakip namo sa mga pag-ampo. Igampo mo, Maria kay Jesus nga imong anak ang kalag ni Teresita nga imong alagad.
Kung ano pa sa makasakitan sa pagkatuloy pa sa iluan na sa Ginoo sa mga sala kadangatan na sa paglimaya sa langit. Amen. Maglimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang ginamanakan ni mabulahan ikaw sa babae nga tanan ug lalo sa umbong sa tiyan nga si Jesus. Maglimaya ka Maria, ikaw man kadtong usa ka babay nga sa apokalipse nagabis sa adlaw ug nagkuha na sa napulog duha ka mga bituon. O sa imong ubo sa imong mahal nga tiil ana ang bulan nga matahom mo gibutang kanimo sa Dios ug ikaw man kadtong alka publikada nga gisaad sa Dios ngalay uyamot sa mga bulahan ug milabit ka sa mga virtudes. Igampo mo Maria kang Hesus ang bata mong mahal ang kalagit ni Teresita ngayon alagad. Kung ana pa sa makasakitan sa pagkatulog pa sa luan na sa Ginoo sa mga sala padangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang ginamanakan ni mabulahan ikaw sa babae nga tanan ug lalo sa bangko sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria, sa bisima nga tungod sa Dios mapulong ka labi kang Sara, matarong ka labi kang Rebecca. Manitod ka labi kang Raquel o kang Lia, labaw kang labi kang Maria nga igsuon ni Moses, maalam ka labi kang Deborah. Maisog ka labi kang Judith ug Rasyon ka labi kang Esther. Yapagsanan ka labi kang Abigail ug kaktos ka labi kang Susana, igampo mo Maria kang sa sambata mo mahal ang kalagit ni Teresita nga imong alagad. Kung ana pa sa makasakitan sa pagkatuloy pa sa iluan na sa Ginoo sa mga sala kadangatan na sa paglimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang ginamanakan ni moblan ka sa babae nga tanan ug lalo sa umbong nga sa tiyan nga si Jesus. Maghimaya ka Virgin Maria Santísima Bala Milagrosa Panginoon tanaman ka sa makuplo sa bilokban ka sa mga tumok nga lalayo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya syudad nga dangpanan o kastilyo nga malig-on ka nimo gayud ang siguro nga pagagugmaon. Igampo mo Maria kang Hesus ang bata mo mahal ang kalagit ni Teresita nga imong alagad kung ana pa sa makasakitan sa pagkatuloy. Ano ana sa Ginoo sa mga kadangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang ginamanakan ni mabulahan ikaw sa babae mo tanan ug lalo sa umbong sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka dahil Maria opisina ka sa Espiritu Santo sa grabe sa verbo nga anak mo kay sa pagkamatang ikalawa to grasya Pedro sa makasasala. Himaya ka sa manghilis ugampo Maria kang Hesus ang batang mo mahal ang kalagit ni Teresita nga imong alagat mo ana pa sa makasakitan sa pagkatuloy. Ginoo pasaluan na sa mga kalapad-angatan na sa pasimbahan sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka grasya ang ginamanakan ni mabulahan. Hey guys, last night lang yung nanay ko. Naganda sila. Lubong na bukas. Lubong na. Sila nagsubok sa lawas ug sa kalag. Igampo mo, Maria kang Hesus batang mo mahal ang kalagit ni Teresita nga imong alagad. Kung ana pa sa makasakitan sa pagkatuloy, Ginoo pa sa luan na sa mga sala kadangatan na sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo na panimuglan ko sa babae nga tanan ug lalo sa umbong nga sa tiyan nga si Jesus. Tawaran ka sa puso. Maghimaya ka Virgin Maria, matahong nga daw bulak sa Santissima Trinidad utong sa pagpamusang nila kanimo ang diligentik na pagkasantos. Ay, bisan may grasya nga tanan ang mga langit nun, ikaw man ang bilabitan nila tungod sa paglumidyo ng panamo. Igampo mo Maria kang Hesus ang bata mo mahal ang kalagit ni Teresita nga imong alagad kung ana pa sa makasakitan sa pagkatuloy. Ginoo, pasaluan na siya sa mga sala padangatan na siya sa paghimaya sa langit. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang ginanakan ni mong bulag ikaw sa babae nga tanan ug lalo sa bangko nga sa tiyan nga si Jesus. Pagkaulayo mo siya Ginoo sa himaya mo walang katapusan. Amen. Maria, sa pamamagitan ko sa mga kasakit na walay isip na hurog-hurog pinagkalag ko sa stisya sa anak mo. Ay Maria, inahan ko, nahadlok ako sa dako sa kastilyo sa paglapa sa mga sumbong. Remedyo ha, kami Maria sa masantos ng grasya, kami ang mga pag-ampo ikaw, ang among gitawag. Amen. Kung inahan ko, nadalang panan, ang katarong, sa anak mo, ikong ka, na daw malisya. Nabangitan mo sa pag-ampo, tungod sa kala, ay Virgin, ay ulay uyapon, pawian na, ay kadaot, ang kalag, Teresita, ana siya, sa kahayag mo, nga Diyos nun, na maong, ang mag-aayon, ang kalag, Amen. amen.
Nahayag ang langit tungod sa dakong katingalahan may usa ka babae nga gibistihan sa adlaw ug sa ilalom sa iyang mahal nga tiil ana ang bulan nga makahugog ang santos nga ulog gikurunan sa napulog duha ka mga bito. Paglabanan mo kami bilin nga palaran o paghulog mo sa Diyos nga nagpalangga kanina. Orasyon mahangay unta kanimo o Santisima Trinidad sa ang among pagday kang Santa Maria utog nga gikuran sa napulog duha ka mga bituon. Hay salitanan ka sa pagkamagsan ng labaw ka sa mga pilit nga tanong ka paghabukan sa Diyos. Bawion mo ang kalagyo Teresita nga ana sa kataragman kay aron kita sa iyang ginharian sa langit nga walay katapusan. Amin Jesus. Maghimaya ka rin na. Inahan sa kulit kinabay ka natalis ka bilang mo na maghimay ka nakapanawag kami kaya nagiging anak iba nakapamukaw kami nagagulog na kailang kami iwala sa mga lupa. Yan na kung galagoy mo ka na matamarang ko sa pagigili na makita mo ka na mga nakasisok mahal mo sa tiyan mo. Ay magkakamulo na ay matamis mo Virgin Maria inahan nga sa Diyos ako kami arman kami sa Diyos sa Diyos na amin Jesus. O mga santos nga debosyon ang kalagit Teresita imong luwason. O mahal nga Virgin Maria inahan mo nga matuod matinabangon ka mang kayo dalang panan ka na mo nga matuod. Virgin ka sa mga Virginis, hari ka sa mga monghis, hari ka sa mga Martinis, maglilipay ka nga matamiin. Ayaw, Senyor, pagkagdag imong pagkamasalat, kung mao lamang imong tanawon, kay nahan ka na mo nga matinabangon. Bisan siya matuod daw sa kasala niya lang daghan apan ikaw man ang iyang inahan dili mo siya pagtalik da. Hinumdumi ang imong anak na ginasakit sa mga Hudyos kay ikaw mo ay nanubos sa mga kasakitan nga nanag-agto. Dili mo siya ikalimtan kay ikaw man ang ginasilbihan o sa oras nga tanan nagasampit sa imong ngalan. Bisan ang imong anak makalikinig ang pag-ampo ang kasing-kasing na mga pilit ng ubos ng pagpangiliw po. Mga Virginis, tabang kamo sa kalag ni Teresita, luwason ninyo kung anama sa makasakitan. Sa himaya, dadanan ninyo. Dungga na, mga patriarkati ni among pagpangiliw po kamuman, ang mga abogado sa mga kalag sa purgatorio. Mga kumpusori sa hukuma ang kalag niya itong patay na labi pa yung santos nga debosyon kining pag-ampo na mo ayaw kawangan. Kung kamo makasantusan makasantasan nga tanan dili ninyo sa siya pagtalikdan sa makaluluoy niyang pagkabutan. Kasi pilar among patrona kalawatang imong ilipon nga ning bulag na namo karon sa klipayan imo na siyang dad-o. Walay kabiling ganing bulag wali yung sa kasilag lawas niya pati kalag kanimudaan nung isaan. Kumatang-is o yamot ni Jesus maluluyon nga manunus kining pag-ampo na mo kabus ito nung magtubo. Ginoo gason mo ang kalag ni Teresita luwason mo ang makaluoy anaman kanimo sa mga kalag nga tinubos mo. So mga santos nga debosyon ang kalag ni Teresita imong luwason. Orasyon Diyos nga binanananog sa kalibutan bisan kami dili tapos kini among mga pag-ampo. Luwason mo ang kalag ni Teresita nga imong lipon nga imong tinawag ug matubag na diha kanimo. Sa imong bulok manan og dad-on sa Ginoo sa imong himaya nga walay katapusan. Uban sa mga santos sa mga santang nga imong pinili ug nagpuyo na dito sa kalipayon nga dayon dito sa langit. Amin Jesus. Ama namon ako sa langit pagaygon ang imong halal sa nagkinhali ama tuman ang imong pagbubukin sa taim man sa langit. At himaya ka Maria na pinakasagrasya ang Ginoo na kanimo buhay ka sa bahay ng tanan ug na sa mundo sa tiyan mo si Jesus. Wala yun siya Ginoo sa bahay na walay katapusan. Amen. Christianos panandungan ang kasakit sa purgatorio mao'y bayad sa kasalanan.
kabagyo sa pagpapatay. Ihalata sa Santissima Trinidad, Diyos nga mo, Diyos nga mo, Diyos Espiritu Santo, tutulo ka persona sa usang pagka Diyos nga mo, makakagawang sa matanan, Diyos pudong ka pumatay mo ang pasayuan na yung binuang kalag ni Teresita siya dahil sa labukan na basang kasakitan sa purgatorio. Ginoo pada mata dito sa ginuri ang mula nakatapusan dito sa langit. Amen. Amahan na mo. Naka sa langit pagdahil ko na yung mga lagot ka ng ginuri ang matuman ang iyong pagbuhat ni sa pwede sa langit. Magimaya ka Maria, na po nakasagarisyan ginanakan ni Brad, kasubay nga tanan ng lalo sa babo, masatiyan mga sa Santa Maria, Ina sa Diyos, iambong kami pesada kami sa oras ng pagkakalayo pagkain. siya gino sa himaya ng walay katapusan. Amin pa, pangadyon sa kanay sa kamagyo sa kapatre. Ihalata sa kanong mga kalag sa pagkakalayo, labi na ang kalag ni Teresita nga ang diang pagkaroon na yung bulag na yung kalibutan. Imo na sige nang pasalto nga nalaman sa mbilay masipulay si kalang alam siyan mahuban dito sa ginhari ang wala na katapusan. Amin amahan mo. Nakasalagi pagdaygo na imong ulan ko ka ng ginharian matuman ang iyong pagbuot ni Supe mo sa langit. Magimaya ka mo yan. Sa Krisyang ginawa na kanilang kasobay na tanang lalo sa bunga sa tiyan mo nga siya. Napakula yun siya ginawa sa himaya mo wala ka sa isang maayon ka. Ang pagkakita tulo ka matimay ka sa karapako. Ialata sa basa matumabal sa barangay gina sa panangapanabang bel hindi pala ng mga patrona doon ka pamatay at ng mga pag-ampo. Basalo anay nahan ang kalag ni Teresita senta ng mga sula. Ug tabangi siya inahan sa pagkatubang sa mga anak katulad sa langit na pasudlo na siya maging hari ang wala ng katapusan. Amin. Magimay ka Maria. Napuno ka sa grasya ang ginawa ka ni Hublan ka sa babae ni Tanong maglalo sa babong sa tiyan mga si Jesus. Magimaya ka Maria. Napuno ka sa grasya ang ginawa ka ni Hublan ka sa babae ni Tanong maglalo sa babong sa tiyan mga si Jesus. Magimaya ka Maria. Napuno ka sa grasya ang ginawa ka ni Bubulahan ikaw sa babae ni Tanong maglalo sa babong sa tiyan mga si Jesus. Gloria sa mahal, sa anak na Diyos, Espiritu Santo. Amen. Magkimaya ka rin na. Inahan sa mga kinabay ka na tamis ko, kilaman na mga kinabay ka ikapaluwa kapag hindi mo naghingi na lang mo, nakapungo kami nagagulog, hindi lang kami niwalik sa mga luha. Dahil mo ba lang pwede mo ka na matawag ko sa pagiging ay pagsak mo na muna kasi sus malo na mo sa tiyan mo. Ay, mapupamulo na matamis ko rin yung Maria. Inahan nga sunto sa Diyos ikaw. Kung kami araw mo nagtapos sa Kristo nga ang Ginoo, amin Jesus. Pagkaito tayo kaulay. Karo sa wala katapusan ng Diyos kinaglang pagkautay ka na ng itang kinagwit kita kasing-kasing ka lang. Kaluyan mo kami nahandilag kami pagyan. Ave Maria Purísima. Sa grasya, O inahan, sa kaluoy, nagatawag kami kanimo sa pag
Dasal-dasal po kami magkasalamat ng sa oras ng kamatayan. Gloria sa mansanat sa Diyos, Espiritu Santo, Amin, Santo Diyos, Santo Diyos, Santo Santo Spiritum Person Nobis, Amin, Santo Diyos, Santo Santo Spiritum Person Nobis, Amin, Santo Diyos, Santo Santo Spiritum Person Nobis, Amin, Kamagana Diyos, Kamagagin pa nga Diyos, sa kanang sa kamagin sa karapatria, kasama ka na sa ito, kamagin sa kanang sa Kristo, Amin, Ginoo, Amin, bendito. Alaba Diyos, sa Santísimo Sacramento, di ang kanyang po sa mga Conception Ward, supernatural, Amin. Alabado siya. Sagrado sa Jesus, alabado siya sa Sanimala Santísima, alabado siya sa Amen. Pagkay kong panglawas si Kristo, ina ni Santa Maria Brahim, Ave Maria Purísima. Lalabas sa dito. Guys, mga padasal din yung nanay. Padasal last night. Last night lang nanay. Una si Ate Marisa Busbus Ambusyo. Pasok oras ito na ko ano mo. Ha? Pasok oras ito.